imaynallam kachkankichik wawa qipanikuna, imaynallam qhichwa runa, imaynallam chakra runa. Kunaqa huk punchawpiñam kachkanchik, ima punchawpitaq kachkanchik, kunaqa killachaw punchawpi, tawa punchawpiña, utqayllamanmi pachaqa ripun, utqayllamanmi punchawkunaqa ripuchkan, Cantaray killapi, Cantaray killapi, tawa punchawpiña, hinaspa ima watapitaq kachkanchik, pichqa waranja, pichqa pachak, iskay chunka, isqunniuq watapiñam tarikunchik. Chaynaqa kunan punchawpas qhichwa simichanchikpi ari mana qhikusunchik, y chaya tapukuna kaptinqa hayanantakamapas, kaya hayanantakamapas hayakamuaychik chayman hinachik rimanakustin qamkunawan kusqa, kay qhichwa simichanchikta miskichisunchik riki. Kunan punchawmi rimanakuchkasunchik chay penjaq runakunamanta. Achkam kay Perú suyunchikpi miyulla simimanta sapakuti tuqyamun. Miyullam simimanta pawamun, chay wañuchikuq yakullam simimanta lluqsimun. Riqsinkichikchu paykunata? Paykunapa siminpiqa manam imapas llaqtapa rurasqanqa allinchu. Paykunapa sunqunpiqa, umanpiqa, siminpiqa manam Pedro Castillo kay qullananchik Perú suyu kamachikuq runapa rurasqan manam paykunapaqa allinchu. Lliwmi pinqanallapaq. Lliwmi pinqanallapaq. Manam rimasqanpas allinchu, manam mikusqanpas allinchu, manam pachakusqanpas allinchu, imapas, ima rurasqanpas manam paykunapas sunqunpaq hinachu. Imanasqataq kayna kanchik. Chay rikchaq runakunam pantayman llaqtata apan. Paykunata mana qhawaptinqa, paykunapa sutinta mana rimaptinqa, manam paykunaqa qhawkallaqa kankuchu. Chaykunatam kunan uyarikusunchik. Qamkunaqa musyakuchkankichikcha pikunamanta rimasqayta. Qhawaykusunchik kunan imakunatataq kay qhari suwa hina kay llaqtanchikmanta lluktispa hawa suyupi tiyarquspa, hawa suyupi yachaspa chaymanta puni chiqnikuy simikunawan millayta rimamuchkan kay wawqinchik Pedro Castillopa rimasqanmanta rurasqanmanta. Uyarisqanman hinachik rimanakuchkasunchik. Hawkallaya allinta rimrichanchikta, umachanchikta kicharispa uyarisunchik kay qharipa rimasqanta. Por el amor de Dios. Tenemos corruptos hasta para exportar, comenzando por el presidente de mi partido. Faltó agregar, don Pedro, ¿no? El mayor corrupto que tenemos en este momento es el presidente de su partido, Vladimir Cerrón. ¿Lo va a exportar? Si lo que quería era alentar las inversiones, no creo que sea lo ideal decir que es un país lleno de corruptos. También dijo que no es comunista y que su... Chaypi pinqachkan amawta Pedro Castillo parimasqa. Paypa umanpiqa manas payqa chay hawa suyukunaman lluqsispaqa ninmanchu kay llaqtaypiqa manam suwakuna kanchu nispaqa. Chay nisqanqa manas allinchu. Chay rimasqanqa aswansi kay llaqtanchikman chay qullqi ruraqkuna, chay qullqi miraqchiqkuna, chay llamkay apamuqkunas manchakuymanta mana hamunmanchu. Imatataq munachkan pay? Llullakunanta? Pay hina llulla kananta, chayqaptam rimachkanqa riki. Payqa nichkan llaqtaypiqa achka suwa runakunam kan, qam hina nispa riki. Llaqtaypiqa manam qhawkaqa kachwanchu, suwaqa maypiñapis tarikunmi. Chay hatun suwakuna, mana ya chay kay hayanakuna suwakuqkunallachu, manam chay ñankunapi purispayki chay bolsikuymanta hurquqllachu, mana. Chay hatun suwakunamanta payqa rimachkan riki. Chay llaqta suwakuqmanta imapas llamkachispanku, chay achkampi qullqita suwan. Chay runakunamantam rimachkanku. Chay rimasqanqa manas allinchu. Imanasqataqsi chaytaqa riman. Chaynata rimaptinqa chay llamkay apamuq runakunaqa manas hamunmanchu manchakuymanta. Chaymi riki, chay rimasqanqa allinmi, kaqninpim rimachkan. Imayna kasqanchik hawa runakuna riqsinankupaq. Payqa chaytaqa manchakusqa, imanasqa manchakun. Pay hina suwa runakuna kaptinmi riki.
Chay suma kasanraykum kay qhari México taripu. Allin runa kaspaqa, jawka runa kaspaqa, imanasqataq lluptinman karqa kay amawta Pedro Castillo kamachina hina chayarqutin. Manaraq kay wawqinchik Pedro Castillo qollana hina, Perú suyupa qollana hina kachkatinqa payqa kay Perú suyunchikpi yachaspa munasqanta millaykunata llaqtawan chiqnichiyta munaspa llapa ima llullakunawan kay qhatimanta rimarqa. Pedro Castillo yaykurqun, hinaspa yaykurquptinqa suwakuchik hina manchapimanta ripukun qawa llaqtaman. Kunan chay qawa llaqtapi kaspa chaymanta rimamuchka. Riki ñuqa hinaya mana pipas qarkasqa, mana pipas kay rimasqa kayqa mana mallinchu. Mana chayla nisqan payqa munasqanta rimakamun riki. El gobierno no va a expropiar a nadie. ¡Qué alivio! ¡Qué alivio! ¿Qué es entonces? Adelante. Y que cuando vemos de que queremos cambiar las cosas en sintonía con el pueblo, en sintonía con los hombres de abajo, muchas veces nos hemos visto estigmatizados. Nosotros no somos comunistas. Nosotros no hemos venido a expropiar a nadie. Nosotros no hemos venido a ahuyentar las inversiones. Por el contrario, a llamarlos a los grandes inversionistas. Para que vayan al Perú, donde todo el mundo es corrupto, ¿no? Un poquito contradictorio el mensaje. Pero no es la primera vez que Pedro nos quiere vender el cuento de que no son comunistas. Hubiera sido interesante que nos diga entonces qué son. Porque si no son comunistas, pues cabría la definición. Viva la OEA, viva América. Hawaii, pareja, mana ya jaukas cancho. Y matata ni chikma que jarita. Haika kutitata nen kay Pedro Castillo, no haiko manam chay marxista chucanico, manam chay comunista chucanico, manam pay kuman pesa chay kunaja cancho. Chay ima nasqata chay simita mancha kusonchik. Chay comunista nisma hamuchkan chay común. Riki? Chay común runa mana chuninchik. Hinaspa chay común runawan kuska yamkaspaja. Hinachiki comunista pues kasonchik. Iman mantata chayta mancha kusonchik. Iman nasqata chay penja ikanma. Mana chiki. Hinaspa ason kay kunajariki chay comunista nichkankuja. Chay sendero luminoso la jaykunankupaja. Wañuchiko runa kunaman kay kunajanispa. Riki chay ñakakuy watakunata. Erik chari chihina chay ñakakuy watakunata sayari chihina chay kunata rimaspangmi kay llaqtawan riki chiqnichiyta munachkan. Chaymi sapapunchaw yaq kimsa killaña chaywan Pedro Castillotaqa comunista, terco, sendero, abimael parunan chayllawan sapapunchaw kay qhari kankuchkan. Mana chay qalinchu. Imanasqa chayna llulakaykunawanqa kay runakunaqa kan. Chayna kachkaptienpas ñuqanchik ama ya iñisuñachu kay runakunapa rimasqantaqa. Kay runakunapa rimasqantaqa amaña uyarisuñachu. Paykuna munasqanman hinarik machanchikta muyuchinku. Kay chayna millaykunata rimaspanmi paykunaqa llaqtapa umanta muyuchiyta munan. Mana chayna rimaptikuqa ñuqanchikqa huk niraq umayuqmi kawsachu. Huk niraq umayuqmi pi runatapas qawachu. Kunan kaykuna kayna rimaspanmi rik ñuqan umachanchikman llutan rimaykunata winarqamu hinaspa ñuqanchik chayna chiki waqna chiki waq runaqa. Chaytaqa musyakusqanichu nispa ninchik riki. Chaymi imatapas penqaspa rimana umachanchikta sumaqta kicharispam imatapas uyarina kay qharikunapa rimasqankutaqa. Kay qhari kachkanchik wilax chay hatun rimanakuna wasipa chay ukumpim kay rimachkan riki. Chay wilaxqa kachkan riki chay qullqilla maskaq runapa paypaqmi chay wilax llamkachkan. Payta qimispam payta yanapaspam kunan riki paypas chayta rimamuchkan millaykunata pasaypaq pantay simikunata. Este es el discurso del que Almagro ha dicho que fue extraordinario, que fue fantástico. De verdad, sus asesores harían bien en volver a escribirle las cosas que tiene que decir. Porque vamos, el 28 de julio leyó mal, pero leyó. A eso hemos llegado, a dar pena.
¿no? Lo único peor que nos tengan cólera es que nos tengan pena. Ya, si te tienes lástima, ya estás fregado. Vamos a escuchar ahora lo que dijo en ese mismo escenario, describiendo a los peruanos que a él le parecen los únicos importantes, ¿no? Porque siempre su discurso es las culturas originarias, ¿no? Los ronderos. Ayer me que Chinese ganja. Imanasqa taqanqa chayta harkatunki qhari. Imanasqa sapa wata mriki kay llaqta ayllukunaqa pakasqalla karqa. Pitaq chayna huñunakuykunapi. Pitaq hatun huñunakuykunapi Quechua llaqtamanta rimarqa. Payhina kallpawan. Pitaq aymara runakunamanta rimarqa. Pitaq ashaninkakunamanta, awajunkunamanta, shipipukunamanta, kakataypukunamanta, hakarukunamanta rimarqa. Pi. Chay kamachikuq runakunaqa ham rikchaq runakunallata hawachirqa maypipas. Chay ñawpa kamachikuq runakunapa umanpiqa, siminpiqa, chay apuyasqa runakunallam kawsarqa. Llaqtaqa mana yakarqachu. Wakchakunaqa mana yakarqachu. Kunaqam yakarkuchkanki imanasqataq ñuqamantaqa mana rimanchu. Imanasqataq apu runakunamantaqa mana rimanchu. Imanasqataq chayna chay ashaninkakunallamanta rimachkan sapapunchaw, imanasqataq chay ayllu runakunallamanta rimachkan. Ajá, chay arqamunmi riki, chay llaqta runakuna riqsichiq qhari. Chay arqamunmi. Chaymi Pedro Castillo. Paymi nichkan riki. Kanqam punchaw Quechuakunapas, Aymarakunapas, ashaninkakunapas qamhina rimastin pitapas sumaqta umanta kicharichinanpaq. Manaya qamllañachu kunaqa rimanki. Manaya qamllañachu runa tukunki. Llaqta runapas qamhinañam riki kanqa kallpasapaq. Uyarisqaña, simiyuqña, ñawiyuqña. Qamqanirqankichiki, kaykunataqa sapakutilla kayna llamkachinallapaqmi kaykunaqa rikin. Chayna umayuqmi karqankichiki riki sapakutilla. Kaykunaqa uywahinam llamkanallanpaq. Kaykunaqa manam hamutanmanchu nispa. Riki, akunaqa qamriki chay punchaw. Lluychanchikmi qamhina pihinapas atiyniyuq kasunchik. Allin rimayniyuqmi kasunchik, allin kawsayniyuq. Chaypaqmi kay qarita llaqta churan kamachinanta hina. Manaya ham munasqaykichu. Manaya hamtaq qimisunkichu. Manaya hamtaq amachusunkichu. Hamqa maskasqam kachkanki riki. Ham kay Perú sumaq kutirqamutiyaq kikana wasimanchik rinki. Chaypichiki ismumunkipas. Fantástico, los demás no importamos un pepino. Vamos a escuchar. Vamos a dar todo el esfuerzo para que los pueblos, para que un Ashaninka, un rondero, un aymara, un aguajún, esté a la altura de cualquier ciudadano, de cualquier hombre del Perú y del mundo. ¿Por qué un Ashaninka no puede estar a la altura de uno que está sentado a la OEA? Además, dicho sea de paso, a la altura de Pedro Castillo no es tan difícil, ¿no? Porque Pedro Castillo nos llega por acá, más o menos. Ahora sí, vamos a conversar con Fernando Rospigliosi. Y el tema principal, por supuesto, es el papelón internacional que ha hecho Pedro Castillo, ¿no? Ya teníamos una especie de vergüenza interna, pero ahora la hemos exportado. Ya... Imanasqam chayta nichka kayqari, imanasqam chay Castilla simita mana allinta rimasqanrayku. Payhina mana ya Castilla simita sumaqtachu kachun. Riki, hinaspa arwitakusqa hina rimaptinmi payqa rikinchika chay papelón nispa riki, ¿no? Penjaysi, paypaqa karqan. Uyarirqankichu Pedro Castillo rimasqanta chay Silacpi kaspa, chay Oyapi kaspa rimasqanta uyarirqankichu? Allintataq rimaqa. Manataq penjaypaqchu. Imanasqataq si payqariypaqa kay penjay kanman pay rimasqan? Mana paypa hina rimasqanrayku? Mana paypa sunqunpa hina rimasqanrayku? Manacha. Imanasqataq kaynaqa kayqari. Manachu upallalla kankunman. Todo el mundo sabe lo que tenemos por presidente. ¿Ahora qué hacemos? Bueno, creo que no hay mucho que hacer, ¿no? Este individuo no es consciente de lo que es.
parece, ¿no? Porque si fuera consciente de lo que es, simplemente hace que le preparen un texto pequeño, legible, claro, sin muchas complicaciones, porque tampoco sabe leer muy bien, y lo dice, ¿no? Va a una reunión y lee, pero no, él con el mayor desparpajo, con la mayor de vergüenza, suelta todas las sandeces que se le van ocurriendo, y este individuo va al extranjero a decir estas sandeces. O sea, no es consciente de su propia incapacidad, desgraciadamente. A mí me da la impresión, Fernando, de que esto es adrede. No puede ser que una persona que por primera vez tiene una cita de este nivel, que por primera vez viaja, creo, porque a menos que lo hayan llevado a Cuba o a Bolivia, ¿no? Los gobiernos comunistas, o a Venezuela, es la primera vez que va a los Estados Unidos, es la primera vez que viene a México. Te preparas un poquito. La señora no se viste así, pero se ha preparado para ir vestida de la peor manera posible para dejarnos lo peor. Manachu chay asikunapa hina. Jabal, tenjay pues chorar juanchik, que waujenchik Pedro Castillo Pawarli. Y manasqa, mana allim pachayuqsi, mana allim pachakosqas, chay huñunakuy mangrin. Hinallataq si kay waujenchik Pedro Castillo pues mana allim pachakosqarin. Pitaq, ñoqa kayna allim pachayuqmi kanin hispanima. Chaypanja pachayo, finalmente chayhuasca, chaykunkaman huascata, churakurus supacho, ñoqan chigalichu, ñoq allim pachayo, mikani nispa. ¿Ah? Kayllaqta masichikunaq manachu allinta pachak. Chaywali warmikunaq paykunapaq manachu allim pachak. Pachaypunchu runapaq manachu chayqa manachu allim pachak. Huyanqachus. Pasaypaq llutan, muyusqa uma. Imas allim pachak. Pis allinta pachakun. Chay pachak llaqtapa pachak miriki. Imaynata taraqsi pachakuman allim pachasqa kasqan hispaninanpaq. Chay pachakusqansi penjayman churarqanchik. Hinataq huknin runapas chay rimaq masinpas llutankunata riman. Kay qharipumanpiqa mana kanchu, payqa pasaypa sultanta hina hawan, pasaypa ima uywatapas hinalla hawan. Mana munachkaptinpas Pedro Castilloqa Perú suyupa kamachikuq runam. Pedro Castilloqa Perú suyupa joyanami. Chayna kachkaptinpas imaynaña kaptinpas allintam paymanta rimana. Allintam qawana. Imanasqapa kay chiqnikuq simikunawan ninman. Llutan umayuq nispanichka. Kayqa ima runa chinispaqa ninman. Mana chayqa allinchu. Qaway kay rikchaq runakunam munasqanta Perú suyunchikpi rurakurqa kunankama. Chaytam hinalla rurayta munachkan riki. Kunan mana ñariki paykunapa munasqaman hina imatapas rurayta atinkuchu, chay kayna chiqnikuywan jorjuyta munachkanku, wischuyta munachkanku. Iskayninku haypi kachkan, chay kastismi político ninku rikaw, hinaspa chay político nisqanchikmi kay Rospigliosi, soteuq kaygari, chaytam riqsichirkan payqa. Hukniñataqmi chay willakuq runakuna. Iskayninkum lahanasqa karqa. Riki, chay sapa kutilla kamachikuq hina kasqankan, chay imapas rurasqankuta, chay willakuq runakuna riki paykunata qimistin, paykunamanta allinta rimastin, llaqtata pantachirqa. Kaykunaqa allinta llamkachkan, kaykunaqa ñuqanchikpaqmi sumaqta llamkachkan, kaykunaraykum, kay runakunaraykum, qullqipas shamuchkan nispa. Riki, chaymi iskayninku laja, sapapunchaw kachkan, chaymi iskayninku tupan riki rimaypi. Iskayninku rimachkanku pasaypaq chiqnikuywan. Hinalla huiraykuchu tumpachataqa. Pero yo creo, insisto, en que este individuo no es consciente de lo que es, pero este individuo no. Entonces estamos ante una situación que no tiene solución, además, ¿no? Cuando en los últimos días se han hecho públicas las actas del Consejo de Ministros, este individuo no es capaz de hilar una sola idea. Es un inepto, un incapaz, y eso no tiene solución. No... Hawai chaita manachu chaita uyarispaiki
Jollotata hapispapas takakurquqa. Imañataqsi kay qhari kay Rospigliosi. Imas payqa. Patinti pampaman churan Pedro Castillota kay wawqinchik Pedro Castillota. Pampaman churarqan. Alluqutapas allintarami kuyakuywanrami hawanchik. Paypaq manas llumpay pasaypaq akawmañas kay wawqinchik Pedro Castillo. Amawta hina kachkaspapas. Paypaq manañas payqa chayllapiñas tukun. Manañas imatapas yachanmanñachu. Pitaq chayta nin kay akawmata. Pipas llumpay machuña kaspapas sapa punchawmi imallatapas yachachkan. Kunan payqa chayra kay rikchaq llamkaypiqa kay amawta Pedro Castillo chayraq miriki yaykurqan kay rikchaq llamkayman. Kunanchiki arbita costa hina rimachkan. Kunanchiki mana pay hina rimachkanchu. Suyachaykuchik, tumpachallata suyachaykuchik. Kay wata tukuytaqa manañam. Kunan hina rimasqañachu, rimasqatañachu rimanqa. Watanmanqa aswan allintañam rimanqa. Chaynam kanqa, imatapas yachanchikmi. Kay qharipa simiman hinaqa manañas yachaypiñas tukunqa payqa. Manañas imatapas yachanqañachu. Llumpay akawmañas payqa. Patente, kay qharipa rimasqaku. El problema de que pueda aprender, no, este individuo no puede aprender. A estas alturas de la vida es obvio que no puede aprender. Este individuo no da más de estas barbaridades que le hemos escuchado. Entonces eso no tiene solución. No, la única manera es echarlo del gobierno, por supuesto, porque... No hablemos de lo irremediable. Chayta uyariykuchik, chay nisqanta uyariykuchik. Imatam nichkan? Kamachikuqhina kasqanmanta wishchusunchik, chaywanmi allichasunchik nismanichik. Imatataq llaqtata nichkan. Yaw, kay qhariqa manam allinchu. Kay qhariqa llumpay akawman, kay qhariqa manam allintaqa imatapas ruranmanchu. Imatataq mana pirusunchik ñakakuyman apananpaq rurasunchik wishchunakuni nismanichkan. Chayna umayuqmi lliw runakuna kachkanku, chay paypa kastan runakuna. Chaypi kachkan riki machu qayna punchaw rimanakuchkanchik chay pikunataq pay hina umayuq kachkan, pay hina umayuqkunaqa kachkan riki chay Fuerza Popular, chay Fuerza Popular ukunpi kaq runakuna, Avanza País, Juñupi kaq runakuna, Podemos Perú, Renovación Popular, Somos Perú, Alianza para el Progreso, chay Juñukunapi kaq runakuna kayna umayuq kachkan. Paykunam llapa imay manata artistin llamkachkanku kay wawqinchik Pedro Castillo chay kamachina hina kasqanmanta hurqunankupaq. Chaymi qallaykunkuña riki huk ministro. Qallaykunkuñam chay wawqinchik Iber Maravín sutio qhariwan payta ñam lluqsikudiña nispanichkan. Hinaspa mañanqakuñam kay wawqinchik Guido Bellidotapas paytapas wishchuyta munanqaku. Hinaspa payta chayna hukmanta wichuspanqa Pedro Castillotapas kay akawman nispa wichuyta munanqa. Chaynam kachkan. Chaymi nirqanchik qayna punchawpas nichkanchik. Amaya ñuqanchikqa paykuna umayuq hinaqa kasunchu. Ama akawmaqa kasunchu ñuqanchikqa. Ñuqanchikqa allin umayuqmi kicharisqa umayuqmi kanchik. Pipitaq kay wawqinchik Pedro Castillo qimikuchka. Pitaq payta yanapanqa. Llaqta. Qamqa llaqta hina ñuqa llaqta hina yuchanchikmi kuñanakuykunanchik kay wawqinchikta yanapananchikpaq. Paymi iskay pachak watamanta chayraq llaqtata apachkan kayna rimayniyuq kananpaq, ñawiyuq kananpaq. Paynintakamam llaqta rimachkan. Paynintakamam llaqta umallichkan. Kay qharikunam kay wawqinchik Pedro Castillopa pay rinaspacha huk runakunawan kuska llamkaqkunam kay llaqtanchikta nanachikuchkan. Chayraq iskay pachak watamanta. Kaykunaqa mana ya. Kay rikchaq runakunaqa kikillankupaq munastimi imatapas rurarqaku. Paykunaqa kay aqllanapi punchawkunallapi rikurirqamuspa llaqtata pantachistin kaytam waqtam rurasqa nispa rikurirqamunku. Hinaspa qullana hina kamachikuq hina charuspankuqa llaqtata qipachakurqunku hinapas sachakuywan aswan aparqunku. Kunanmi ñuqanchikpa pachanchik. Chayna kaptinqa kay wawqinchikkunata kay
kamachikuq wasikunapi llamkaq runakunata yanapasunchik. Pajarinchik huko hatun willakuymanta allimachkasunchik. Hayna punchawmi Qusqu llaqtapi kay wawqinchik Guido Bellidowan wawqinchik Pedro Castillo tarpukuq runakunapa chakra runakunapa allinninpaq huk llamkayta rikurichimunqa. Chaymantachik pajarin rimanakuchkasunchik chaynaqa pajarinqa mañana ñuqawanqa hawkalla kankichik manaraq kay juniopi kaspaqa junio kaykamuychik yanapaykuwaychik huk runakunapas uyarinaykichikta munaspaqa chaymankichapi munani nispa ñupuykuychik. Chayna kaptinqa pajarin punchawkamaña llaqta masikuna chakra runakuna warmi qhari qhichwa